Ucicio waku ni ukwenda ihoya. Ihoya na ndoyuka kanitha we. Nweka wega muno ni kugweta kanitha. Ni ri ndina kamwako kuria gwakwa. Kia kiria gako kiharia rugongo ri. He kamwako ke hau ndiuka ni ukonete. Ire nyonete hau ni ndonete andu eri au magita thimi. Ugeciria ni go down iyo. Ucio ni kanitha. Riu ni nguthama kuu kwanyu. Riu uraka kanitha gwaku nyumba thiini. Riu ngukona kanitha yakwa nie kiumbe. Ukahunjagia na ukarogota sadaka. Yes, na ngenda kuona mathabu uria marathii. Na ibuku ria rekondi ri haha ni mundu wibangite. I've never seen that. Riu ni ukuona riu. Yes. Riu ni kwenda mutafsiri no gwethere umwe kuma kuria. Ona ni nyabetie kwari na member maigana ona aria nyona mena meciria mega. Acio ni maka round. Uthuri we na ikai. We na ikai. Ndi mundu wibangaga uguo ngamenya atiriri. Ona kanitha no biashara. I've never seen that. Eni. Riu yaku iguteithia atia? No na akihunjia wega. Kimemia no ndimutume ku. No nawe ni ukumenya kiri uri nengagira. Kimemia ni athekagia atumia muno. Ani nyendaga mundu ikagithekagia andu. Ikihunjia gitiendaga ati andu maikara uguo bua. Eni. Ndwira mata haha. Ye kungi eno. Ni undu wa bata uranjira. Ngutuya na ngutwire mangi. Eni. Kenya mbe ngulo na ndogoka kuu kwanza igwetekira horo wangia ni. Kricha. Ndikwenda horo wangia kuu. Tono nginya makirute kindu macokie hathara. Eni. O mubango othe ni ndaga bainda.